Поэзи царды фидауц у. Уе зӕр хорз, эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Грийы къордӕй. Абон хорз цӕттӕ дӕ? Уе. Ныфс ма дарддӕр ахизын абон? Уе, стыр ныфс мӕм и. Уый тынг хорз у. Дӕ мӕ та куыд кӕсы, абон дарддӕр ахизынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Тыхсыс? И гыццыл. Тыхсынӕн ницы у. Ды та? Нӕ тыхсын. Нӕ тыхсыс? Ӕвӕццӕгӕн дӕ стыр ныфс ис? Бынтон нӕ. Уӕдӕ? Гыццыл. Хорз, дӕ арфӕ дын кӕнын, дарддӕр проекты ахизай. Ды та кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Грия. Абон дӕм дӕмӕ та куыд кӕсы, дарддӕр ахиздзынӕ? Уе. Уый хорз у. Ныфс дӕм кӕй, уый тынг хорз у. Дӕмӕ та? Уе. Уый хорз у. Денис, ды нӕм кӕд скъолайы ӕрбацыдтӕ? Иуӕндӕсӕм. Денис, афтӕ фехъуыстон, дам, ды спортсмен дӕ. Фенӕм ӕй, спортсмен куыд дӕ, сценӕты дӕхи куыд равдисдзынӕ цымӕ? Абон дарддӕр ахиздзыстут? Ой. Ныфс мӕ. Мама дари ныфс. Уый худут мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ тынг фӕнды уӕхи абон равдисат дзӕбӕх. Хорз уӕдӕ, арфӕ иуылдӕр кӕнын, цӕмӕй абон уӕхи дзӕбӕх равдисат. Хорз уӕдӕ, сценӕйыл амбӕлдзыстӕм. Уӕдӕ та райдайӕм нӕ хъуыддаг. Проект дзырды ходисджытӕ сты дих дыууӕ къордыл. Цӕттӕ сӕ кӕнынц Суамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Куыд сӕ бацӕттӕ кодтой абон, уый фендзыстӕм. Сӕхи куыд равдисой, уымӕ гӕсгӕ. Ибон Гри командӕ рамбылдта. Фылдӕр болтӕ систой. Абон та фендзыстӕм, цы бауадздзысты нӕ хаодисджытӕ. Проекты организатортӕн уый бар ис, ӕмӕ жюри тӕрхоныл ма сразы уой. Ома, сӕ сывӕллон ахауди, уый фӕстӕмӕ проекты ныууадзой. Сӕ барӕй спайда кӕндзысты ӕви нӕ, уый дӕр базондзыстӕм абон. Уӕдӕ базонгӕм нӕ цытджын жюриимӕ дӕр. Журналист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Турманты Фатимӕ. Журналист, юрист ӕмӕ блогер Тыбылты Алан. Ирыстоны сгуыхт актрисӕ Хуыгаты Альбинӕ. Уӕдӕ райдайӕм нӕ ерыс дӕр. Фыццаг рахиздзӕнис Мамиты Грийы къордӕй Джиоты Алинӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ӕнӕ фыййау». Хорз фыййау, пыхсы дӕр ары йӕ фосы фӕд, рындзыл нӕ кӕны фынӕй, Фесӕфой, фесӕфой уостӕ мӕ фӕсивӕд, Иу бахъахъхъӕнӕг дӕ нӕй. Тар хъӕдмӕ бацыдтӕ, пыхсы ныдздзӕгъӕл дӕ, Стонг фосӕй сонтдӕр, зыддӕр. Иугӕйттӕй агурыс фароны хӕтӕлтӕ, Стонг фосау сӕфыс ды дӕр. Ӕй-джиди, искуы дӕ фыййау куы разарид иу сау къӕдзӕхы сӕрӕй, Хорз фосы дзугау дӕ иумӕ куы равзарид исчи йӕ фарны хъӕрӕй. Алина фӕлӕ муахис мӕ сфарс мӕллӕ. Мӕ дӕ жюри хуыздӕр уына. Цӕй абон Алина цы балтӕ райста? 10, 10 ӕмӕ фараст. Алан, дӕ хъуыды нын зӕгъ, куыд уыдис абон Алинӕ? Зӕгъгӕ, мӕ хъуыды фыццаг нысан мын у, мӕ афтӕ нӕ зӕгъгӕ, мӕ тынг хорз бафарстай. Фӕлӕ уыди хорз. Мӕ мӕ фыццаг нысан ӕддӕс дарддӕр куыд цӕуа, уымӕ кӕсджыстӕм. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ ахӕм хорз сывӕллӕттӕ стут, иуылдӕр уыл тынг цин кӕнӕм, фӕлӕ амӕй дарддӕр иуылдӕр хъуамӕ зонат, нӕ бон куыд у, афтӕ раст взарджыстӕм. Эмоциятӕ уыдис дӕ ныхӕстӕ бирӕ. Дӕ стих дӕр у рӕсугъд стих, фӕлӕ дарддӕр дӕ кусын хъӕуы дӕхӕдӕг дӕр зоныс. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной. Бузныг дын. Бузныг. Альбина, дӕ хъуыды? Тынг дзӕбӕхӕй бакасти ӕмдзӕвгӕ. Фӕлӕ йын дӕс уымӕн нӕ нывӕрдтон ӕмӕ йын дӕс куы нывӕрдтаин, уӕд ма кӕдӕм уӕлдӕр ацыдаид? Афтӕ нӕу. Дӕсӕй уӕлдӕрджынӕй инджы фылдӕр куы уыдаид, зӕгъӕм, 15, уӕд ын нывӕрдтаин дӕс стыр ӕхсызгонӕй. Фӕлӕ цӕмӕй рӕза, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй дын нывӕрдтон фараст. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕстис, росзӕгъгӕ мӕ сӕстытӕ дунозылдысты. Мӕ маммӕ гӕсгӕ фараст у тынг дзӕбӕх нысан. Бузныг дын, Алина. Фатима? Сывӕллӕтты конкурсы жюри тынг зын у бадын, тынг зын у нысӕнттӕ вӕрын ӕмӕ ӕрмӕст ирон аивадмӕ, ирон ныхасмӕ, ирон ӕмзӕвгӕтӕм кӕй цымыдис кӕнынц, уый тыххӕй алкӕмӕн дӕр бӕстӕ рывӕрин бынтон афтӕ гӕнӕн дӕр нӕй, фӕлӕ фыццаг нысан у мӕ дӕс. Авансӕй куыд фӕхӕндзӕн, афтӕ. Бузныг. Алина сбадыл. Ӕмӕ ахизӕм Джиоты Оксанайы къордӕй Уалыты Асланмӕ. Икъаты Владимиры фыстӕмдзӕвгӕ Иры къуыдиппытӕн. Ӕскъуыдайраг, ды чысайнаг, чи нӕу лӕгаулӕг, чи ныккодта, чи ныккӕндзӕн Ирӕн кады зарӕг. Ӕз шы дзурӕг, ды цы дзурӕг, чи нӕу уӕздандӕр, чи нӕ вӕййы, чи уӕлахиз царды алы ран дӕр. Ӕз нӕртон дӕн, ӕз алайнаг, къуыдайраг фӕраздӕр, шы бӕркадджын, шы нуарджын, иу къахы уӕлдайдӕр. Сирӕгтӕ, мӕ бӕх, мӕ байраг, Дугъы уайынц разӕй, ӕз мӕхӕдӕг то ӕмбулын фидар сӕрымагъзӕй. Ӕз къуыдайраг, ӕз сӕрӕндӕр, афтӕ дӕн усты. Ӕз уӕлбикъон, ды дӕлбикъон, бахизӕд дӕ хъусты. Ӕз ирон дӕн, ӕз нӕртон дӕн, чи дӕ ды мӕ цуры? Иры дзыхъхъы, Иры арвыл баивдзынӕн хуры. Уалынмӕ дын чысайнаг дӕр райдыдта дӕрзӕгӕй. Ӕтт, дӕ хъус дӕ цъындайы бус, Байхъус-ма ӕцӕгӕй! Ӕз чысайнаг, ӕз уӕйыг дӕн, лӕгты хсӕн ӕз саг дӕн. Цы уӕздандӕр, цы нымаддӕр, исын бинаг къах дӕр, цы нӕ фысты, цы нӕ зарды, алфавиты раздӕр. Кад ын кодта сӕ тынгдӕр Иры фырт Къоста дӕр. Цы, ӕз чысайнаг, ӕз уӕйыг дӕн, Ды дӕлтъур къадайраг, искуы ма мӕм кӕд ысвӕндай, уӕд дӕ къона сайраг. Афтӕмӕй сӕ ныхас фесты дыууӕ сахъхъуыдиппы. Иры уарзт сӕ фидистимӕ ахастой сӕ риуты. Дыгурон та дыууӕ ӕлдар худы ӕмӕ худы. Эх, ӕмӕ ӕцӕг ирон лӕг искуы фен тӕхуды! Масур Марасу. Диссаджы артист дӕ. Мӕнӕ мӕнӕ Альбина дӕр актрисӕ у, мӕн йӕ хъуыды зӕгъӕд. Раст ӕй загътай, Тимур диссаджы артист у. Тынг дзӕбӕхӕй бакаста, тынг. Куы райдыдта, уӕд мӕ хъуыны слӕууыдис. Раст зӕгъгӕ, тынг дзӕбӕх. Бӕдӕйнаг. Дӕбол. Хорос. Алан, дӕбол нын зӕхмӕ дӕ хъуыды. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕрцӕуӕг идеальный рофарста бон мах нӕ фенджыстӕм, бакаст нӕ фенджыстӕм, фӕлӕ ну мӕ бон нӕу мӕн дӕсӕй цъусдӕр нывӕрун тынг уыди. Бузныг. Фатима, дӕ бол мӕ дӕ хъуыды. Фараст. Иу чысыл фиппаинаг мӕ уый Оксанамӕ йӕ фылдӕр йӕ фыццаг хайын къуыдайрагау куы бафарстаид, уӕд хуыздӕр уыдаид. Шы Джы мӕнӕ къойсӕгтӕ куыд дзурынц, афтӕ ӕмӕ иннӕтӕ афтӕ фӕлмӕн чысонтӕ заргӕ-зарын фӕкӕнынц сӕ ныхас, мӕ бынтон аив ростӕй бӕдӕйнаг хорзӕй бакастӕ тынг. Бузныг уын. Жюри, уӕ хъуыды уын базыдтам, фӕлӕ уӕ рох ма уӕд, хайадисджытӕ проектмӕ сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Хайадисджытӕ куыд сты, уый тыххӕй бӕрндзинад дӕр уыдон хӕссынц. Ӕмӕ-иу Оксана ӕмӕ Грийы бафхӕрут. Хорз уӕдӕ. Грийы къордӕй Гӕбӕроты хох! Долораты Зояйы фыст ӕмдзӕвгӕ Ныхас Цӕлыккаты Аннайы хуызистимӕ. Цы нӕм кӕсы сӕрыстырӕй бӕрзӕндты? Къостайы фырты науызтӕй мыййаг? Ныссуйтӕ ис куырыхон лӕг йӕ фӕндты, Ирон адӕмӕй баззадтӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма, Аннӕ, цӕмӕй нӕ дӕ аккаг нӕ хӕхты фидыц адӕмы мӕсыг? Цӕлыккатӕн ӕмсӕр нӕ уыд йӕ мыггаг, Дӕ фыды раз чысыл лӕууыд уырдыг. Хуры мӕй дӕм кӕцы рхӕсдзӕни созым, Дӕ бӕрзонд ных, бӕстон зонды нысан. Куыд бауӕндыдтӕ ахӕм лӕгӕй хъазын, Куыд ӕй ныууагъта иунӕгӕй тыхст ран? Нӕ зыдтат нӕ, уӕды чызджытӕ взарын, Куырмвыдтӕ Аннӕ, дурзӕрдӕ ӕндон. Нӕ базыдтой Къостайы хурыл барын, Нӕ аздӕхтой хуыздӕр иронмӕ ком. Йӕ хуызистӕй дӕр зӕрдӕйы ныххауы, Сӕнт сау цӕстытӕ, сабийау сыгъдӕг. Ныртӕккӕ дӕр ирон фӕндырӕй тауы Нӕ сомбонӕн хъӕздыг, фӕрныг тыллӕг. Фӕндыры зар ныффыстай дӕ дугыл, Йӕ зӕрдӕйы цӕйбӕрц цыдаид цин. Йӕ рухс поэзи аскъуыдаид тугыл, Йӕ конд нывтӕй Ир калдтаид зӕрин. Ӕнтъыснӕг зӕрдӕ хъӕлдзӕгмӕ нӕ ради. Бынтонӕй домдта адӕмы хъысмӕт. Ӕвӕгӕсӕгӕй, бонӕй-бонмӕ тади. Фӕцис дӕу тыххӕй, фӕлтӕрты вӕд. Дӕ ном дын, Аннӕ, зонӕм мах йӕ фӕрцы. Дӕ фыды номмӕ бафтыдтаид кад. Кӕй чызг уыдисӕй, иунӕг дӕр нӕ фӕрсы. Къостайы уарзон, афтӕ дӕ нымад. Нӕ уӕлныхты дӕ хастаиккам сынтыл, куы уыдаис куырыхонӕн ӕмсӕр. Сӕрыстырӕй ныффыстаиккам цыртыл. Къостайы Аннӕ, чызджыты хуыздӕр. Бузныг дын, дӕ каст мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Фӕлӕ уый мӕнӕй кӕнгӕ нӕу, фӕлӕ нӕ цытджын жюрийӕн. Уӕ болтӕ нын зӕгъут. Дӕс. Форостмӕ дӕс. Алан, дӕ хъуыды? Ӕз зӕгъджынӕн мӕ хъуыды хух рӕсугъд лӕппу дӕ къомерой дӕр сфидауджа, сценойыл дӕр фидауыс. Уойы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ бон у бирӕ фылдӕр. Ды дӕхиуыл куы бакусай, фараст ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ ды дӕхиуыл куы бакусай, уӕд уыджынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хуыздӕр. Сценӕйыл дӕр, артистизмӕй дӕр, дӕ переходтӕ иууылдӕр дын уыдысты хуыздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ немо дӕуӕн дӕ идеал дӕ потолок шу, уымӕн нӕ бохӕццӕ дӕ мӕ уый тыххӕй фараст. Мӕнӕ тынг хорз. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, лыстӕгӕн неке бамбарын кодтай. Альбинӕ? Тынг хорз уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Алан куыд загъта, уымӕ бынтон йӕ нӕу, куыд ӕй зӕгъӕм. Фӕлӕ дын кӕуынмӕ ма бирӕ нал хъуыди, мӕ кӕуын тыххӕй баурӕдтон. Бузныг дын, мӕ бон дзурын нӕу. Бузныг. Бузныг дын. Фатима. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уымӕн ӕмӕ нӕдӕр ӕгӕр бирӕ эмоцитӕ уыдысты. Нӕ уарзын ирон ӕмзӕвгӕ ӕгӕр эмоционалон куы бакӕсын уӕд, уымӕн мӕ ирон адӕмы миддунейы нӕй фыр мӕнӕ экспонси кӕсы фӕхойын мын чи уый. Фӕлӕ йӕ хъуыды хорз райхӕлдта. Мӕнӕ сымысӕгӕй дӕр ӕз чызгмӕ йӕхӕдӕг зыдта. Афтӕ йын рӕсыди бӕдӕйнаг. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Бузныг. Сбадуал дӕ бынатӕн. Бакӕсут ма нын нӕ къулмӕ. Уыдон фӕрцы мах ам лӕууӕм ӕмӕ сын Се мдзӕвгӕтӕ кӕсӕм. Фӕлӕ нӕ хаодисджытӕ фылдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ февзарынц, уӕддӕр нӕ уый ввахсдӕр у. Оксанайы къордӕй Уалыты Лика. Сонет. Уӕлвонг хъуыдытӕм нал тасы мӕ зӕрдӕ. Ӕрхуымӕй мыл нытталынг вӕййы бон. Уӕдӕ зӕгъын ӕвзонгадӕн хӕрзбон. Ныхгӕнӕнт мыл йӕ ахсджиаг къӕсӕртӕ. Мӕ Ирыстон мӕ у мӕ цин, мӕ рис, йӕ разы дӕм мӕгуыргурау къӕмдзӕстыг. Мӕ лӕмӕгъӕй нынныхъуыр уӕд дӕ цӕссыг, Дӕ райстбавӕрд бӕлццоны ныфс фӕцис. Ӕмӕ цы сты фӕндон хӕрзтӕ, фӕндтӕ, куы лӕууой ивылдтоны раз ӕдзынӕг, куы нӕуал тыхсай хионыл, ӕрвадыл. Уӕдӕ фӕлдисӕг, кӕд ӕцӕгӕй дӕ, уӕд баууӕндӕт мӕ Иры къӕсы дзыллӕ, сӕ тых, сӕ ныфс, сӕ ӕфсымӕрдзинадыл. Ӕвӕццӕгӕн абон уалыты бон у. Диссаджы кастӕй бакодтай. Бузныг. Жюри аболта. Фараст. Фараст ӕмӕ Фараст. Алан. Лика, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, дӕ бон у бирӕ хуыздӕр. Дидинӕгау, дидинӕгау сӕхӕр колыс. Дӕ хъӕлӕс дӕр у десныхос дӕр у тынг рӕсугъд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хом Костин чи ссыдис, уым уыдис 102 сывӕллон. Мӕ уыдонӕй ӕппӕты стырдӕр потенциал кӕмӕн ис, мӕнӕ хосы хабӕртты мидӕг, уыдонӕй сӕ иу дӕ ды, мӕ уый дӕхӕдӕг дӕр хорз зоныс. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл дӕ хъӕуы бафтауын. Ӕндӕр исчи куы бафарстаид, уӕд гӕнӕн и, мӕнӕ ды куыд бафарстай, афтӕ, уӕд ын гӕнӕн и дӕсны вӕрдтаин, фӕлӕ дӕуӕн нӕ уый тыххӕй мӕ дӕуӕн Дӕ бон у фылдӕр, мӕ дӕхӕдӕг дӕр зоныс, ахӕм хъыг ма фӕу. Фатимӕ. Иу фиппаинаг мӕм и, кӕд гӕнӕн ис, Аликомӕ нӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд, куыд бафарста, уый мӕ сӕгдӕр спортивон характеры. Йӕ бон ссис, кӕд гыццыл бавзӕргонд ис, уӕддӕр. Хом Оксана мӕ Гримӕ махӕн, хъыгагӕн, ирон ӕвзаг скъолайы нӕ бамбарӕм ӕмӕ бауарзӕм ирон литературӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ нын чысылӕй фӕстӕмӕ гӕр уӕззау у. Уӕззау у, уӕззау темӕтӕ сты ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд сын фӕрогдӕр кӕнут се мзӕвгӕтӕ бахизджысты Къостамӕ дӕр бахизджысты нӕ историйы уӕззаудзинадмӕ дӕр, Ирыстоны хъысмӕтмӕ дӕр сабиты рӕсугъд ӕмзӕвгӕтӕ дӕр нӕм ис. Райгуырӕн зӕххыл, райгуыр ӕрзыл афтӕ дарддӕр тӕригъӕд сты сывӕллӕттӕ. Чызг куыддӕр йӕхӕдӕг дӕр стыхсти, фӕтыхсти сусы уӕззау ӕмзӕвгӕйӕ. Бузныг. Дӕ хъуыды. Ӕмӕ Альбина? Мӕнӕ куыд загъта Алан, хъыгагӕн ӕз ацы проект мӕнӕ кӕсын, хъыгагӕн. Нӕ мын вӕй рӕстӕг мӕ фыдджы хотдзау, мӕ мын Алан куыд загъта, фылдӕр у дӕ нӕ фыдджы хотуа нын иуылдӕр хотыр уый тыххӕй кӕй нӕм кӕсын. Фӕлӕ сагӕй дӕр дӕ хъӕлӕс, дӕ уынд дӕр, дӕ хуыз просто ууӕндыныл мӕ рос суры, дӕ бон фылдӕр у. Бӕдӕйнаг дзӕбӕх уыдис. Бузныг. Альбина золыл дӕ бынаты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ходистӕ тынг дзӕбӕхдӕр сты. Мӕнӕ ма сын нӕ нӕ зал дзӕхдӕр куы мдзӕгъд кӕнид, уӕд ныхуыздӕр уыдаиккой. Хорз. Деметы Альбина, Грийы къордӕй. Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕ «Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын». Мӕ зондджын фыд, мӕ хӕрзконд фыд, мӕ зынаргъ, дӕ хуыздӕр дын куы нӕ хъуыды кӕнын. Цӕмӕн дӕ мысын, агурын ӕдзухдӕр, ӕнӕ дӕу мын цӕмӕн уыдзӕн цӕрын? Фыдхӕст мын уосмӕ тӕригъӕд фӕхӕссӕд, ныууагъта мӕ дӕ бирӕ хӕрзтӕй цух. Мӕ фыд, ӕнӕ дӕу а-зӕххыл ӕфхӕрд дӕн. Мӕ хъуыдытӕ дӕумӕ тырнынц ӕдзух. Куыд мӕ хъуыды сты де стыр уарзт, дӕ узӕлд. Фыды уарзтӕй ӕндӕр фарн ис уӕддӕр. Уӕд та дӕ ӕз куы фехъуыстаин иу хатт. Мӕ чызг, цы кӕныс? Радзур-ма, куыд дӕ? Мӕ зынаргъ фыд, куы уаис ды мӕ фарсмӕ, уӕд а-зӕххыл ныфсджындӕрӕй цӕрин. Ды райхалис мӕ тухиты къуыбылой, ӕмӕ мӕ маст ӕнцондӕрӕй хӕссин. Дӕ удимӕ цыдӕр тыхтӕй ысбост дӕн, ӕмӕ дӕм бузныг уыцы тыхӕй ӕз. Зӕгъ-ма, мӕ фыд, мӕ бастдзинад дӕуимӕ куыд нӕ рог кӕны зӕрдӕйӕн йӕ уӕз. Ӕз дӕ фӕмысын цины дӕр, хъыджы дӕр. Дӕумӕ мӕ уарзт мӕ зӕрдӕйӕ хӕссын. Уӕддӕр дӕумӕ кӕсдзынӕн ӕз ӕнхъӕлмӕ, мӕ зондджын фыд, мӕ зынаргъ фыд, мӕ зын. Бузныг дын. Хорз ӕмдзӕвгӕ уыдис. Жюри аболта. Фараст. Фараст ӕмӕ та фараст. Цы хъуыды кӕнут, Фатимӕ? Хорз уыди. Фӕлӕ, куыд ма загътон, афтӕ уӕззау уыди. Сывӕллонӕн уӕззау у, ӕмӕ йын зын вӕййы ӕмбойдауы райхалын уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Фӕрӕвӕгдӕр сын кӕнын се мзӕвгӕтӕ мӕ иттӕг хорз Джин алцыдӕр. Афтӕ мӕм кӕсы. Бӕдӕйнаг. Бузныг. Альбина. Дзӕбӕх уыди тынг. Мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, афтӕ уӕззау уыдис мӕ мӕнӕн джы эмоцитӕ цъус нӕ фаг кодта, фӕлӕ гыццыл чызг уымӕ, уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхимӕ гӕсгӕ бафарстай тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ уӕззау ӕмзӕвгӕ усагӕй дӕр зын кӕсӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ бӕдӕйнаг. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм фӕлтӕр нӕм кӕй синсыл кӕнын. Стыр бузныг уын. Бузныг сымах. Алан дӕ хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕ фыд ӕрхъуыды кодта дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыды слӕууыдис. Йӕ кӕрон диссаджы, диссаджы кӕрон ын уыдис. Афтӕ зӕгъон мӕ ӕвзӕр сахуыр кодтой, мӕ ӕвзӕр разырдтой, нӕ. Фӕлӕ ноджы мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕй журын куыд хуымӕтӕг адӕймаг. Цыдӕр, цыдӕр ноджы нӕ уыдис, цыдӕр нӕ фаг кодта. Фӕлӕ уыди нӕуи хорз. Бузныг. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Сбад. Оксанайы къордӕй Чилӕхсаты Тамара. Мӕхи фӕстӕвмдзӕвгӕ ирон ӕвзаг. Дӕ зӕххы мах ӕмбырдгондӕй цӕрӕм. Ды, ирон ӕвзаг, нӕ мад. Дӕ сӕрыл хӕсты дӕр мӕлӕм, дӕ ном дӕрдтыл хӕссын у кад. Кӕддӕриддӕр ысдзурдзынӕн иронау, мӕнгардзинадыл баивӕн ын нӕй. Кӕсӕт уӕддӕр нӕм, фӕстаг бон, кӕронау, де взагыл уӕддӕр мах дзурдзыстӕм фӕрнӕй. Ирон зӕххыл ныр чи цӕры, сӕ фылдӕр иронау дзурын нал хӕссынц сӕ сӕртӕм. Сӕ ном сын худинаг у фехъусын бӕстыл дӕр. Ныр ма цӕут сымах дӕр нӕ Иры къӕсӕртӕм. Диссаджы мдзӕвгӕ у, уӕлдайдӕр та йӕхи фыст. Альбина интӕ райдам. Куы райдыдтон, ахӕм рӕсугъдӕй райдыдтон, мӕ худын райдыдтон, афтӕ ӕз дӕр хуызӕн райхӕлдтӕн. Фӕлӕ ести фӕстагмӕ куыддӕр афтӕ дӕлӕмӕ ауагътай. Хъумӕ уӕлдӕр систай. Тынг дзӕбӕх уыдис, стӕрхуызон афтӕ тынг рухсдӕр акалдис дӕрхуызон нахуыр. Мама, дӕхи ӕмдзӕвгӕ кӕй уый, уый бынтон диссаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕхи ӕмдзӕвгӕ мама ирон ӕвзагыл стыр бузныг дын. Бузныг. Цыбӕл нывӕрдтай? Йӕхи ӕмдзӕвгӕ кӕй у, уый тыххӕй дӕс. Бузныг. Алан, дӕ бол ӕмӕ дӕ хъуыды? Сагайдӕр, мӕн дӕр ӕй фӕндыди зӕгъын ӕцӕгӕн. Ӕмхъуыды нын ис, иу хъуыды нын и, сӕмӕ нӕуи дын нывӕрдтой, куыд ӕй бафарстой, уый тыххӕй фараст. Фӕлӕ дӕхӕдӕг кӕй ныффыстай, уый мын у мӕнӕн тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ херын фӕсивӕд журын байдончума, мӕнӕ поэзи, мӕнӕ куыддӕр, афтӕ дардгонд ӕм лӕм байдончу, мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдо. Мӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн тынг хорз нӕ зонын ирон ӕвзаг, фӕлӕ мӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдо ӕмӕ мӕн ахӕм рӕсугъд дидинӕг, ахӕм рӕсугъд чызг рахызтис. Ӕмӕ стӕй йӕхӕдӕг ӕй ныффыста, уый иу у, фӕлӕ афтӕ ныффыста, мӕнӕ зӕрдӕйы бахъарма дӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг. Бузныг дын, Алан, дӕ хъуыдыйӕн. Фатимӕ. Дӕс, дӕсау Бузныг. Дзӕбӕх кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, куыдӕй бафарста, уымӕн стыр нысаниуӕг нӕй, хорзӕй бафарста. Хорз у ӕмӕ нӕм разы фӕзындис нӕм ахӕм фӕлтӕртӕ, кӕдон иронау хъуыды кӕнынц. Мӕнӕ сомбон бынтон мӕгуырау нӕу. Уый тыххӕй дӕс дӕр мӕ фылдӕр дӕр дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Абон хайадисджытӕ бынтондӕр нӕ тыхсынц. Абон сӕ бӕсты тыхсы жюри. Уӕдӕ бакӕсӕм Дзукъаты Динамӕ. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Кӕмӕн цы? Алы куыстӕн рад. Дидидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Хоры кӕндӕн зад. Хоры хӕрдӕн кад. Сонт рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн кӕф. Диссаджы каст бакодтай де мдзӕвгӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Жюрийы баллтӕ дӕр базонӕм. Аст, фараст ӕмӕ фараст. Альбинӕ, хъуыды? Хорз уыдис. Фӕлӕ кӕмӕ бакастыстӕм, уыдон мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон хуыздӕр уыдысты. Мӕ тыххӕй нывӕрдтон аст. Фӕлӕ афтӕ ма хъуыды кӕн мӕ мӕнӕ нӕ дзӕбӕх уыдтӕ. Фӕлӕ сӕмӕй ноджы уӕлдӕр ссӕуй, ноджы ды хуыздӕр уой нӕ хатт уый тыххӕй аст. Бӕдӕйнаг. Бузныг. Алан? Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕжурын бойдон чума мод ӕмӕ фыдӕй фылдӕр чи уарзы йӕ сывӕллоны. Моды нол сӕмӕй дӕр журы ой, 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 хорз дӕ, ӕвзӕр корозы дӕр хорз дӕ. Фыдтон журы ростын шы нӕ уый. Мӕ йӕ кӕд мод фылдӕр уарзы, афтӕ хуымӕтӕг сӕстӕй куы бакӕсӕм, уый уӕд та йын фыд фылдӕр аразы, цӕмӕй йӕ рӕдыддзинӕдтӕ бамбара. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл дӕ хъӕуы бафтауын. Бафтауын хорз, дӕхи, уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, дӕхи изюминка дын ис. Стӕр афтӕ гыццыл нежнигонд, афтӕ рӕсугъд кӕсыс, дӕ машин кӕныс, уый, фӕлӕ дӕ хъӕуы уӕддӕр бафтауын, цӕмӕй ма гыццыл уӕлдӕр схизай. Мӕ уый тыххӕй ахӕм оценка. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Фатимӕ. Разы дӕн. Мӕ разӕй чи раныхас кодта уже жюрийы уӕнгтимӕ. Хорз уыди. Бакус ма дӕхиуыл, мӕ итӕг хорз уыди. Ацы фысджытӕ иуылдӕр тарстысты, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Уыдон Иры ном куы бадиккой ӕмӕ нӕ куы никкой, уӕд цинӕй мӕликкой. Ныр та байхъусӕм уӕддӕрты Давидмӕ. Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕ «Арфӕ». Мӕ номыл сидт, мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Утал цымы сынхъом, уӕ хӕрзтӕ уӕд ӕвзӕрст. Фӕдисонӕн цы лӕппу бӕззы Ирӕн, Йӕ къахы бынтӕ уӕт-иу сойӕ сӕрст. Ном кад нӕма у, фӕлӕ кадджын ут, Гӕххӕттын бал куыд нӕ хъӕуа уӕ номӕн, Хуыцауӕй лӕг, цӕ хуызтӕ фӕдомы. Гъе, уыдон-иу уӕхи фӕрнӕй кӕнут. Бӕрцӕй бӕрӕг, уӕ мӕнг ныхӕстӕ фод Рӕстдзинадыл куыд нӕ кӕнат ӕвдисӕн. Ӕмзӕрдӕ уӕд, дӕ урссӕр хӕхты цот, Куыд уа сӕ цуры балцы зарӕг сисӕн. Давид дӕр йӕхӕдӕг фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ нӕ бон йӕхи ӕмдзӕвгӕ нӕ бакасти. Ныфс ма ис, мӕнӕн иннӕ хатт ӕнӕмӕнг йӕхи ӕмдзӕвгӕ кӕй бафӕрсдзӕн, уый тыххӕй. Ныр уал базонгӕ жюрийы балтимӕ. Дӕс. Дӕс ӕмӕ фараст. Альбинӕ. Иу фиппаинаг мӕм ис, ӕрмӕст дӕумӕ нӕ, дӕ размӕ дӕр ма иу дыууӕ ӕртӕ уыдысты. Ӕмдзӕвгӕ каст куы фӕвӕййут, уӕд тӕпджын ӕрывӕрут. Дзӕгъӕлмӕ кастӕн зӕгъын, ӕртӕккӕ ма йын у Джени дарддӕр ӕй акӕнджынӕ, фӕлӕ фӕсис ӕмдзӕвгӕ. Нӕ, бамбӕрстам ӕй, куыд ӕй загътон. Дӕуӕн дӕр джи уыдис афтӕ ма дӕуӕн дӕр. Хатырон нӕмттӕм ферох кодтон, фӕлӕ тӕппиджы рвӕрс ӕмӕ йӕ бамбар, уымӕ фӕсис ӕмдзӕвгӕ. Кӕм ды дзӕгъӕлмӕ касты ӕртӕккӕ дарддӕр кӕнджынӕ, нӕ? Фӕлӕ иннӕтӕ дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Дӕ хъӕлӕс дӕр, дӕ лӕуд дӕр тынг дзӕбӕх, бӕдӕйнаг. Бузныг дын. Алан, дӕ хъуыды? Давид, сӕгӕй ирон лӕг шу хӕухузӕн дӕ сценӕл. Нӕуи дӕр вӕццӕгӕн дӕ нӕ сӕмӕ журун кудӕм кӕсун, уӕд мӕм афтӕ ирон лӕг. Дӕ сӕрӕн бон бирӕ мӕ дын уӕлдай мӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр дӕр ашы хабарыл лӕууай. Мӕ кӕд фыссыс дӕхӕдӕг, уӕд дарддӕр дӕр фысс. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕццӕгӕн куы загъта уыцы ныхас, уымӕй хӕг дӕр фыссы. Уӕд уый дӕр Йоценко бондӕфтал, уый бондӕфтал мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд дарддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ма ноджы дӕ бон хуыздӕр дӕр у, Дженис. Ӕмӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дарддӕры рауагъд. Стыр бузныг дын. Бузныг. Фатима. Мӕнӕн дӕр мӕнӕ соныл бондӕфта иронау йӕхӕдӕг кӕй фӕцӕуы, стӕй поэты равзӕрст дӕр Хаджеты Таймураз мӕ уарзондӕр ирон поэт у. Ӕмӕ ӕмзӕвгӕн йӕхи, йӕхи куыд бакастӕ, уымӕ иу фиппаинаг Хаджийы фыртӕн уыд тынг къуыдайраг нуар йе мзӕвгӕты ӕмӕ йӕ рахатыдта, фӕлӕ кӕронмӕ нӕ фӕтынгдӕрӕй кӕ. Малсдӕрджын хорз бӕдӕйнаг. Бузныг. Сбад. Рикордӕй Цухырбаты Аделинӕ. Дарчиты Дауыты фыст ӕмдзӕвгӕ «Мӕ ирд стъалы». Ды чындздзонау абон райдзаст. О мӕ рухс бӕстӕ, мӕ Ир! Хур мӕ сӕрмӕ ирдӕй ракаст, Хурау рафтыдта ӕфсир, Зӕрдӕ хъазы, цины малы. О, куыд хорз дӕ, куыд мӕ зӕгъ! Ды мӕнӕн, мӕ ирд стъалы, Ды мӕнӕн бӕрзӕндты тӕх. Худынц мидбылты дӕ хӕхтӕ, Цъӕх быдыртӕй райд цӕст. Калынц дидинӕг нӕ рӕгътӕ, Цардӕй, амондӕй ссӕст. Буц дӕн ӕз, дӕ цыд, дӕ кадӕй, Хуры цӕстау рухс дӕ ном. Уарзын дӕр мын дӕ мӕ мадӕй, Ирд у, райдзаст у дӕ сом. Зӕрдӕ хъазы, цины малы, О, куыд хорз дӕ, куыд мӕ зӕгъ! Ды мӕнӕн, мӕ ирд стъалы, ды мӕнӕн бӕрзӕндты тӕх. Фыццаг эфиры ходистӕ афтӕ сӕхи куы вдисой, уӕд ма дарддӕр цы хуызӕн уыдзӕни нӕ эфир? Хорз, уӕ болтӕ. Фараст, фараст ӕмӕ дӕс. Фатима, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы сывӕллон? Фӕцыдис. Рухс ӕмзӕвгӕ бафарста, йӕхӕдӕг дӕр хуры тынау худтис. Мӕ фӕцыдис зӕрдӕ. Дӕ сӕрӕбон бирӕ. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды? Тынг диссаджы чызг у сценӕйыл дӕр нохыр тынг фидауыс. Сӕгӕй дӕр. Афтӕ кӕцыдӕй адӕймаг никуы бафӕлладжи нӕтчегӕн. Фӕлӕ ашы хабар афтӕ у, нӕ ӕз афтӕ нӕ журын, фараст у, мӕнмӕ гӕсгӕ Валиоцинго. Мӕнмӕ ахӕм нысан у, кӕсы, кӕсы мӕ босӕуын хъӕуы, мӕ дӕ бон ссис. Мӕ дӕ бон ӕз уверенный дӕн, дӕ бон у ноджы фылдӕр дӕр. Чоткост, кӕмдӕр переподтӕ, ныхӕсты. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ды дарддӕр уай проекты, ма дӕм дарддӕр хъусон. Фараст уый тыххӕй мӕ дӕ бон у ноджы фылдӕр мӕ хуыздӕр. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Спасибо. Бузныг. Альбинӕ? Тынг дзӕбӕх Фатимӕ куыд загъта, нахуыр хур уӕ рухс сдӕрхуызон, афтӕ хъарм кӕнут уӕ рухсмӕ хурӕй. Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Стыр бузныг уын. Бузныг. Сбад. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Къӕбулты Виктория. Козоты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ лӕууы фӕстӕмӕ. Мӕлӕт та циу? Куыдзмӕ дӕр ӕй нӕ дарын. Куыдзӕй куы тӕрсай, уӕд кӕны ызнӕтдӕр. Мӕ уды бонтӕ царды хӕрзтӕн хъарын. Ӕмӕ цӕуы мӕ къахвӕдтыл хъысмӕт дӕр. Мӕлӕт хъуызы, гуырӕй-гуырмӕ мӕ фӕдыл. Уый сау халонау у, цыдӕр ӕнхъӕлцау. Фӕлӕ хъызӕт, кӕллӕн кӕнӕд цыфӕнды, уӕд ноджыдӕр ысфӕлвӕра, ысхӕца. Фӕлвӕрд сты мӕнӕн йӕ зын, йӕ хинтӕ, фӕлӕ салдат мӕлӕтӕй та кӕд тарсти, ныгуылӕнтӕй куы гуылфӕн кодтой зинтӕ, мӕнмӕ милуангай топпы дзыхтӕй касти. Фӕлӕ цыдтӕн, мӕ риуы мбӕрц лӕгӕрстон, ӕрынцоди зӕххы хъысмӕт мӕ цӕнгтыл. Фыдмӕлӕттӕн йӕ чъиухидтӕ лӕмӕрстон, ӕниу лӕгъз бынат нал баззад мӕ уӕнгтыл. Мӕлӕт ныххилы абон дӕр мӕ цинмӕ. Фӕлӕ лӕууын, цӕмӕн зӕгъа тӕрсын дзы, мӕхӕдӕг ӕй цыргъ фатӕй исын милмӕ. Ӕмӕ лӕууы, тӕрсаг куыдзау, уый рындзыл. Жюри уӕ болтӕ. Фараст. Аст. Ӕмӕ фараст. Жюри хъуыдытӕ Фатима? Нӕ поэттӕн сӕ курдиатджындӕй дӕр иу Козаты Исидор ӕмӕ та сывӕллонӕн уӕззау ӕмзӕвгӕ уыди, тынг уӕззау. Ой, ссард фӕндагыл чи рацыд, уый йӕ гӕнӕн и банкъара, бамбара ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ радӕтта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ хорз бакастис уӕддӕр адӕймаг. Бузныг. Алан? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕгӕйдӕр ахӕм зын хабӕрттыл журын, сӕгӕйдӕр адӕймаг хъуамӕ ссара. Куыддӕр зын вӕййын байдал, цӕмӕй ды исты куы журай, уӕд ӕй дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ тынг ӕнкъарай, тынг ӕй ӕмбарай, цӕмӕй иннӕмӕ дӕр бахъара дӕ ныхас. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕусы зынзинад чи сабон, уый тыххӕй мӕ алкӕй дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнын байдайын, ома. Кӕлӕгау стих куы ражурон, сывӕллонӕн кӕлӕгау стих куы раттон, уӕд адӕммӕ фӕкӕсджени, гыццыл куы ныхъхъӕр кӕнон, нӕ, уый у зындӕр, зын у, тынг зын у. Ӕвзӕрӕй нӕ бафарстой, ам бирӕ сывӕллӕттӕ, ды ам 200 сывӕллонӕй фылдӕр джеудисмӕ. Херын сымах иуылдӕр чи стут, уыдон стут хуыздӕрӕй хуыздӕртӕм. Афтӕ ма куы ахъуыды кӕнут, уымӕ мӕнӕ чидӕр нын ӕвзӕр оценка, чи ды херын тӕккӕ ӕвзӕр джыз иу дӕр не схонджа, мӕ ӕвзӕр кой уӕд ын зӕгъджан ды ӕвзӕр, фӕлӕ иуылдӕр стут хорз. Ерын тӕккӕ хуымӕтӕгӕй чидӕр гыццыл хуыздӕр у, гыццыл чидӕр та гыццыл ӕвзӕрдӕр. Мӕ уый бамбарут, вот афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын. Бузныг дын. Альбина. Мӕнӕ уӕлдӕр куыд загътой, уыдонимӕ разы дӕн. Тынг раст загътой, цимӕ разы дӕн. Уый уӕззау ӕмдзӕвгӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхасдӕрджынӕй. Фӕлӕ хорз уыдтӕ, хорз уыдтӕ. Уымӕн мӕ, мӕнӕ куыд загътой, сӕрды куы нӕ росай усыздӕртыл, уӕд дын зын уыджени. Дӕхӕдӕг сынӕмбарыс, уый зритель дӕр нӕ бамбардженис. Мофтӕн ӕз уырмӕ не мбӕрстой, фӕлӕ дӕр сӕрды куы росай усыздӕртыл, уӕд ӕй хуыздӕр ӕмбарыс, уӕд ӕй арфдӕр ӕнкъарыс, усынкъарӕнтӕ дын сты. Фӕлӕ тынг дзӕбӕх, бӕдӕйнаг. Диссаджы фидыд кӕнынц Тынг. Бузныг уын. Грикордӕй Дриаты Милена. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон ӕвзаг». Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст хъӕбатыр адӕм, Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй. Зын мын уаргъ ӕнӕ сымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс бинонты хсӕн? Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат. Нӕ намыс не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕй нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куыннӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕн бӕллӕм, зӕгъ-ма? Фӕдисонау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл. О, бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна. Ӕрымысут Амыраны лӕгдзинад. Ӕрхаста нын уӕларвбӕстӕй цӕхӕр. Цӕмӕй ӕнустӕм бахсида нӕ зарӕг, Цӕмӕй мах уӕм тыхджынтимӕ ӕмсӕр. Мӕ сидзӕр ут, мӕ адӕмӕн нывонд у. Нӕ уромын куы фӕуынын йӕ зын. Мӕ фыды хуызы бацыди Ирыстон, Ӕмӕ ӕнус чызджы лӕггад кӕнын. Мӕ зӕрдӕйӕ цырагъдарӕн ыскодтон, Мӕ армылӕй тӕмӕнкалгӕ хӕссын. Ӕз ме мдзӕвгӕтӕ дидинджытау тауын, Куы райхӕлынц, мӕ Ирӕн сӕ дӕттын. Куыннӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕн ӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау, Кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Бузныг дын, диссаджы мдзӕвгӕ бафарстай. 10 ӕмӕ 10. 13. Уӕ хъуыдытӕ, Алан? Сӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ам мӕ и диссаджы адӕм, кӕдонӕй куыддӕр ӕндӕрхуызон бамбарын кӕнджысты мӕ дын сто зӕгъджынӕн афтӕ хъуыстой мӕ дӕм ноджыдӕр хъуыстой. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг рӕсугъд, тынг аив. Мӕ нӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон, тынг хорз, тынг хорз. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ спасибо. Альбинӕ? Мӕ зӕрдӕ сунгӕги. Гӕр эмоционалон дӕн. Уӕлдай ӕхсызгон мын у абон нӕ ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ сӕлдӕр кӕй уыдис, уый уӕлдай ӕхсызгон. Уый тыххӕй ма абон нӕ рыст у нӕ ирон ӕвзаг, уый тыххӕй мӕ куыд ӕмдзӕвгӕйы куыд зырдтай, афтӕ хъыгагӕн нал нӕ хъӕуы нӕ ирон ӕвзаг, не зоныс ӕмӕ нӕ уый тынг ӕвзӕр у. Мӕ сӕмдзӕвгӕ разырдтай, кӕд сӕгӕдӕр афтӕ хъуыды кӕныс, уӕд дӕ сӕрӕнбон бирӕ, уый тыххӕй мӕ. Не взагӕй ирӕттӕ стӕм мах. Ма не взагыл куыннӕ журӕм. Хатыр. Уарзут уе взаг. Бузныг. Ӕмӕ журит. Фатима. Мимо сразу очень сцена тембр Саша Ческан. Сценӕйы тембр ын ис, рӕсугъд тембр, кӕсгӕ дӕр аив бакастис, мӕ бауырныдта ӕрмӕст не стыр поэт мӕ стыр актриса Галуанты Люда знон йӕ гуырӕн бон уыди. Уый нӕ, фӕлӕ ма Милена дӕр афтӕ хъуыды кӕны, бауырныдта нӕ. Бузныг дын. Бамбӕрстай, куы ахуыр кодтай, ӕмбӕрстай йӕ мидӕгӕй, нӕ? Мадӕлты зыны, молодец. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, спасибо. Бузныг. Бузныг уын. Ӕмӕ та бакӕсӕм Оксана къордӕй Беценты Анастасиямӕ. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та-иу бирӕгъ артхӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтыстис, уалынмӕ уоныстӕг хурхы нынныхсти, атылди, адӕргъи, нал уыд йӕ сӕрӕн. Амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕвзӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджытыл донбылтыл зилы. Бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъуппмӕ тилы. Ой, та цы диссаг у, рагӕй-ӕрӕгмӕ никуы мӕм бабӕллыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕлхӕд, абад йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс? Сырд ма кӕм дзуры, иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр. Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъ бырынкъ, афтӕмӕй уоныстӕг сдавта. Бирӕгъы сулӕфыд. Фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъупп ын бадзырдта: «Цӕй-ма, мӕ мызд мын!» Сырд дын фӕхъӕр ласта: «Дзӕгъӕл хӕтӕг, гас мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг! Бузныг цӕуылнӕ дӕ, гайтма мӕ дзыхӕй де взӕр лӕгуын къоппа райстай дзӕбӕхӕй!» Барстомӕт ацы хатт, ацы тыхтона, искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона! Уӕ 10, 10 ӕмӕ 9. Фатима, дӕ хъуыды? Хорз уыди. Актриса, чысыл актриса, исӕм уыцы курдиат ӕмӕ ӕмзӕвгӕ дӕр йӕ амыдта ӕмӕ ахъазыди, хорзӕй ахъазыди. Бузныг дын, Алан. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Куыддӕр ӕй дӕхи хуызонау бафарстай. Стыр артистизм дӕ ис, дӕм ис. Ӕмӕ дын кӕд абон актриса актриса загъта, кӕд дын абон актриса нывӕрдта фараста дӕй, уый йӕхи сӕисы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕддӕр гӕнӕн ис сценӕйыл иумӕ дӕр исты спектакль ахъазат. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдзӕнис. Альбина? Тынг дзӕбӕх уыдис, фӕлӕ мӕм зоныс куыд фӕкастис. Иттӕ, афтӕ зындис дыл мӕ дӕ фӕнды эмоци раттын, мӕ дӕхиуыл хӕссыс, сӕмӕ. Охӕм босни ухоймаджы равдисчы дӕхи, мӕнӕ дӕ уынын, мӕ дӕ фӕнды ӕртӕккӕ къух сисай сыдӕр эмоци радтай, мӕ дӕхиуыл мӕ нофтӕ хӕссыс, нӕ хъӕуы. Хай тыххӕй дӕ нывӕрдтон фараст ӕрмӕстдӕр ай тыххӕй. Дӕхи уӕгъд ӕндӕр лӕус мӕ нофтӕ. Дӕхи суӕгъд кӕс ӕмӕ лӕус офтӕ. Бамбӕрстай мӕ куыд дын ӕй дзурын? Дӕхи суӕгъд кӕд, цы дӕ фӕнды, уый араз сценӕйыл. Нӕ? Дӕхи куы суӕгъд кӕнай, уӕд дын бирӕ хуыздӕр дын уыдаид. Дзӕбӕх дын уыди, фӕлӕ ноджы уыдаид бирӕ хуыздӕр. Бауырныдта, стыр бузныг дын бӕдӕйнаг. Бузныг. Стыр бузныг нӕ жюрийӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕнис спортсмен лӕппу. Фенӕм ӕндӕра сценӕтӕ йӕхи куыд равдисдзӕнис. Кокойты Денис! Джиккойты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ 12 дзырды. Ирон дзырдтӕ мӕ хуртӕ сты, уӕддӕр. 12 дзырды се ппӕтӕй хуыздӕр. Лӕууы сӕ сӕргъы фарны дзырдтӕн цард. Йӕ фидауцы мӕн арвы стъӕлфӕн арт. Нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад. Цӕуы йӕ армӕй адӕмыл бӕркад. Нӕ дзыллӕйӕн йӕ рухсдӕр бӕллиц фарн, Уӕздан лӕгӕн йӕ уӕлдӕр цин ӕфсарм. Сыгъдӕг удӕн йӕ мӕты сӕр хӕлар. Ыскӕны мах Хуыцауӕмсӕр ӕхсар. Лӕджы нысан, сӕрибар ӕмӕ кад, Сӕ сӕрвӕлтау хъӕуы хӕцынӕн кард. Ӕппӕт хӕрзтӕн Ирыстон у бындур, Ӕнӕуый мӕн нӕ тавдзӕни сӕ хур. Цӕй, абон Денис куыд уыдис? Аболтӕ нын зӕгъут. Иу. Мӕн та мӕ зӕрдӕ фӕсыди. Бузныг уын. Алан, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уый, сӕмӕ уый тыххӕй мӕ йын йӕ хъӕлӕсы фехъуыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхосдӕрджынӕй ӕппӕты хуыздӕрӕй дӕ бафорстой, ӕмӕ бон чи ис, уыдонӕй кӕмӕдӕрты дӕ бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ дӕуӕн ис стыр потенциал. Дӕуӕн ис, дӕ бон у, ме афтӕ разурой мӕ адӕмӕн, мӕнӕ хом чи бады, мӕнӕм чи кӕсы, уыдонӕн сӕ хъуынтӕ борсы слӕууой. Кӕмӕндӕр уый йӕ бон нӕу, кӕмӕндӕр ӕй чидӕр ӕй тынг сахуыр кӕндженис. Мӕ мамиты Греймӕ бакусдженис, Оксанӕимӕ бакусдженис, бирӕ фӕкусджысты, фӕлӕ йын уӕддӕр хӕусы хабар нӕ уыджени. Дӕуӕн та уый дӕ бон у саразын. Мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр хосы хабары уой, хосы проекты уой ӕмӕ ахӕм хабар саразой. Тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг. Бузныг. Фатима, дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис? Хорз уыдис, фӕлӕ куыд загъта Алан, афтӕ рарӕзты потенциал ис. Бузныг. Альбинӕ? Хорз уыдис. Уымӕй дӕр ма спортсменмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы тынг дзӕбӕх. Тыхсгӕ ма кӕн. Нӕ хъуаджы стыхстӕ. Стыхстӕ ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ дӕр ферох сты. Нӕ хъӕуы тыхсын. Афтӕ цъусгай райдыдтой, райдыдтой мӕ стӕй ма мит ныхъхъӕр кодтой. Уый цъусгай хъумӕ ссӕуай, уый юнг нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн дӕ ахуыргӕнӕгмӕ хауы гримӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ сабыргай райдыдтой, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс кӕд райдауджыг, фӕлӕ ӕгӕр виппайды ссыдтӕ, уӕлӕ мӕ нӕ хъӕр кӕн райдыдтой виппайдыгӕй. Хъумӕ цъусгай ссыдаис, нӕ кульминация куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Фӕлӕ тынг дзӕбӕх, бӕдӕйнаг. Дарддӕр дӕр кӕн уыцы хъуыддаг. Бузныг уын. Сбад, Денис. Фенӕм. Ацы цыма цы равдисдзӕнис. Гӕбӕраты Милана, Оксанайы къордӕй уый та. Гаглойты Федоры фыст ӕмдзӕвгӕ «Тулдз». Сабыр изӕр. Мӕ размӕ кӕрты лӕууынц стыр тулдз ӕмӕ нос. Рӕудымгӕ ахъазы сӕ сӕртыл, кӕнынц цӕйдӕр тыххӕй ныхас, фӕлӕ кӕцӕйдӕр рахаст мигътӕ. Ныттари зӕхх, ӕрттивы арв. Сырдау лӕбуры дымгӕ тигътӕм, сырдау ыссонт ӕмӕ скарз. Стӕй кӕртмӕ бабырста, ӕхсарӕй ныккалдта бӕлӕстыл йӕ маст. Фӕнды йӕ, стоно сӕ бындзарӕй, цӕмӕй ыссыгъдӕг уа йӕ раз. Фӕлӕ йын тулдз сӕттын нӕ комы, фырам сарӕзта йӕ ных. Йӕ, йӕ цӕнгтӕ йын фыддымгӕ тоны, фӕлӕ уӕддӕр лӕууы хъӕддых. Ӕрмӕст дзы ноз фӕтарсти, дзуры: Дӕ развӕдыл цыллӕ зӕлдаг. Йӕхӕдӕг ын йӕ сӕрӕй кувы, йӕ сӕрыл ын дӕтты фӕндаг. Ыскад кӕнын тыхӕн фӕндонӕн, нӕ фӕсивӕд цӕрӕд фӕрнӕй. Нӕ бон у асӕттӕм ын донау, фӕлӕ нын нозау тасӕн нӕй. Бузныг дын, диссаджы ӕмдзӕвгӕ бафарстай. Баболтӕ. Фараст, фараст ӕмӕ фараст. Алан. Ӕвӕццӕгӕн, бофӕллойдзыстут иу цыдӕртӕ кӕй журӕм, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бон у мӕ ноджы хуыздӕр дӕр зӕгъай, диссаджы рӕсугъд дӕ иу хатт дӕр ма зӕгъдзӕн сагӕй дӕр. Ну, мӕнӕ зӕгъдзысты сценӕйыл дӕр хъуамӕ фидауай, мӕл фидауыс. Тынг хорз дын сӕуы дӕ ныхас дӕр, фӕлӕ ма дӕм дӕр моджы хъӕуы бафтауын. Мӕ усы дӕр уыди, не усы оценка уӕлдӕр. Спасибо дын, тынг дӕ. Альбина, дӕ хъуыды? Тынг дзӕбӕх уыдис, фӕлӕ иу фиппаинаг. Ӕмдзӕвгӕ куы райдыдтай кӕсын, уӕд сӕмӕдӕр гӕсгӕ сормӕ каста. Мӕ моджы кӕмӕндӕрты уыдис усы дӕр. Зрительмӕ куы кӕсат, нӕ? Сценӕмӕ кӕсӕгмӕ куы кӕсат, уӕд уӕхсӕн дӕр ӕнчондӕр уыджени. Кӕннод сормӕ куы фӕкӕсут, уӕд ма муфтӕ кӕсмӕ уӕ хъуыдытӕ хом нистын дӕр сӕлдӕр хъуыды кӕнут. Фӕлӕ сӕстытӕм куы кӕсай, адӕмы сӕстытӕм, мохӕнӕй нӕ журыс. Мадӕй хъумӕ журой мохӕн. Мӕ сормӕ кӕсын бойот мӕ куыд стӕй куы райдыдтой, мӕ куы рхызтӕ, мӕнӕм куы райдыдтой кӕсын, уӕд мӕм тынгдӕр райдыдта хъарын зӕгъын дӕ фӕнды ӕви. Ме бахъуыды кӕнут уӕ хорзӕхӕй нӕ, сӕстытӕм кӕсут. Сценӕмӕ кӕсджытӕм ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жюримӕ дӕр нӕ, цӕмӕй афтӕ хуыздӕр вӕййын бойдӕуы. Дӕ хъуыды хуыздӕр хӕццӕ кӕны уӕд. Тынг дзӕбӕх, бӕдӕйнаг. Фатимӕ. Разы дӕн профессионалимӕ мӕнӕн дӕр нӕ фаг кодта энергетикӕ. Вӕччигӕнӕн уӕлӕмӕ ссыдис, сценӕмӕ уӕддӕр ракалдта. Бакусджын йӕхиуыл малстӕрджын хорз. Золимӕ хъуамӕ журот. Золдея журот золмӕ, золмӕ хъуы, види нӕмӕнгӕй хъӕуы. Ӕл бакусджыстут, нымон ис рӕстӕг. Стыр бузныг уын. Нӕ хаодисджытӕ тынг курдиатджын сты. Ацы хаодисӕг мӕм ныфс ис, ӕмӕ уый дӕр тынг курдиатджын кӕй у. Мелкоева Алана! Галуанты Людойы ӕмдзӕвгӕ «О къӕвда, кӕд банцайдзынӕ, кӕд?» Мацыуал дзур, тынг зын мын у, ацу, ацу ныр, цӕмӕ ма у дӕ каст, мауал мӕ цӕссыгтӕм мын ма кӕс. Аххоссаг, кӕй батади дӕ уарзт. Дӕттӕ уайынц, бонтӕ ивынц, згъорынц, айдӕнмӕ мӕ урс хилтӕм кӕсын. Рӕстӕг мӕм фыдызнагау фӕзынди. Чызг, цы бадӕ, ногӕй мӕ фӕрсы, дзуапп дӕттын ӕз фидарӕй, сабырӕй. Уарзтон ӕй, ӕз уарзын уый ныр дӕр. Хивӕндзӕрдӕ рудзынгыл цы тайыс, ӕхсӕв тар куыннӕ кӕсой хуыздӕр. Райсомӕй ӕз фегом кодтон рудзынг, агуырдтон та, агуырдтон дӕ фӕд. Фӕлӕ уарын алӕгъз кодта уынгтӕ. О, къӕвда, кӕд банцайдзынӕ, кӕд? Дӕс, дӕсмӕ фӕрос. Диссаджы артисткӕ дӕ, Алана. Альбина. Ростӕй загътой, диссаджы артисткӕ у. Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ мӕн Алан куыд фӕзӕгъын бойдо, акусын ма дӕ хъӕуы иу чысыл. Тынг дзӕбӕх, бӕдӕйнаг. Бузныг. Фатима? Фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ бӕдӕйнаг. Бузныг. Алан, хъуыды? Алана, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн кусын алкӕй дӕр хъӕуы, афтӕ никӕмӕй зӕгъдзӕн, уырыссагау идеальный ничи. Фӕлӕ ӕз абон цы федтон, ӕз журын мӕхи ныхас, мӕ ӕз абон цы федтон, уыдонӕй хуыздӕрты къордмӕ хауыс. Молодец, дарддӕр дӕр бакус. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымахмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой театрӕй дӕр Гриуемӕ кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ма ӕндӕр мӕ ӕндӕр хуызаг дзуртӕ дӕр хъуамӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ ды алчидӕр йӕ хайбавӕрд бахӕсса ацы сывӕллӕттӕм ӕмӕ уӕд хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджысты. Стыр бузныг уын, дӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг дӕ. Кӕд нӕ фӕхоны, уӕд цӕуылнӕ? Мӕнӕ куыд нӕ фӕхондзысты. Бузныг, сбадална. Мӕ жюри сымах куыд хъуыды кӕнут проекты тыххӕй? Золай зӕгъджынӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Мӕнӕн у тынг зын абон. Фӕстийӕ дӕр уӕхиуӕттӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнджытӕ мӕнӕн чидӕр гӕнӕнимӕ сты скӕна, чидӕр гӕнӕни зӕгъа, Хосы лӕппу сжуры мӕ куыд загъта, уый раст нӕу, куыддӕр у, ӕз ӕй журын ме нкъарӕнтӕй. Мӕ мӕнӕн тынг зын у, мӕнӕ чызджытӕ лӕппутӕ зонутӕй, мӕнӕн тынг зын у алы хатт дӕр оценка вӕрын. Тынг зын. Кӕд мӕ уынын чидӕр хуыздӕр у, чидӕр ӕвзӕрдӕр у, уӕддӕр ӕй ӕз ӕмбарын, мӕ уӕ бон у алкӕй дӕр. Мӕнӕ хом чи ис, хом абон чи свиступат кодта, абон чи рахызти сценӕмӕ, алкӕмӕн дӕр уӕ бон у ноджы хуыздӕр дӕр свиступат кӕнат, ноджы хуыздӕр дӕр саразат уӕ хабар. Мӕнӕн тынг зын мын у хӕусы хабары мидӕг оценкӕтӕ вӕрын кӕмӕндӕр цъусдӕр, кӕмӕндӕр фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ иуылдӕр уарзын тынг, иуылдӕр стут тынг хорз. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ хохӕм, хохӕм хабары хайад кӕй исут. Херын хосы хабар кӕсы хосы проект мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕрмӕст сымах нӕ, уый Ирыстоны тынг хъӕуы. Мӕ чидӕриддӕр сарӕзта, уыдон сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, Алан. Фатима, ды куыд хъуыды кӕныс? Разы дӕн Аланимӕ дыккаг хатт мӕ сӕрӕнбонты дӕн сабиты конкурсы ӕмӕ нысан ӕвӕрын зын у. Сымахӕн нӕ сты ацы нысӕнттӕ. Чи уӕ сӕттӕ кодта, уыдонӕн сты. Сымах иуылдӕр хорз стут. Ӕви мӕ фӕнды зӕгъын, иу мӕстӕй дӕр хорз конкурс у ӕмӕ фылдӕр вӕййы фылдӕр кӕнӕт ахӕм конкурстӕ. Иухатт ма зӕгъын, фӕзындис нӕм фӕлтӕртӕ, кӕсытӕ ирон ӕвзаг уарзынц, ирон ӕвзаг ӕнкъарынц, ирон ӕвзагыл хъуыды кӕнынц мӕ ирӕттӕ ӕрмӕст ахӕм адӕмӕй ӕвзӕры, мачи зӕгъӕд ӕмӕ йӕ миддуне райхалын, йӕ хъуыдытӕ, йе нкъарӕнтӕ райхалын сыгъдӕг ирон ӕвзагыл йӕ бон кӕмӕн нӕу, уый ирон у. Мӕнмӕ афтӕ хъуыды ис. Ӕмӕ нӕм рӕзы ирон фӕлтӕртӕ. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ бӕдӕйнаг чи рхъуыды кӕнын байдайа, ахӕм проекттӕ уыдонӕн. Бузныг уын. Альбина, ды куыд хъуыды кӕныс? Ин мӕ размӕ уый ӕппӕт рӕсугъд ныхӕстӕ загътой, мӕ ма зӕгъун ин олсунӕн. Фӕлӕ сӕгӕйдӕр, чи рымысыдис ацы проект, чидӕриддӕр джы хайад ис, уыдонӕн стыр бузныг. Тынг хорз проект у, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ныхасдӕрджынӕй. Мӕ уӕлдай бузныг та мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕн, нӕ фӕлтӕрӕн, гайтма нӕ махӕн фӕлтӕр хъомыл кӕны, стыр бузныг уын. Ӕнтыстджын ут ноджыдӕр. Уӕ ирон ӕвзаг уарзут, курӕг уӕ дӕн, ирон ӕвзагыл журут. Махыл куыд нӕ журӕм, уӕд никӕй хъӕуы ирон ӕвзаг. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр нӕхи ирӕтты. Хъӕумӕ ирӕттӕ стӕм не взагӕй. Ма уӕ рух кӕнӕд. Лӕппутӕ радтой сӕ сорт, уыдон радтой ирон ӕвзагыл. Цӕмӕй Ирыстоны сӕрӕм ӕмӕ йыл иронау журӕм. Ӕрмӕстдӕр ай тыххӕй. Мӕ уӕ курӕг дӕн, ма рох кӕнут уый мог. Дзӕбӕх мӕн ут, ӕнтыстджын ут. Стыр бузныг. Бузныг уын. Жюри, сымахӕн стыр бузныг. Ирыстонӕн ахӕм размӕцыд адӕм кӕй, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ дарддӕр ӕз фӕндыл кодтой Чарджини дарддӕр хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хаудисджытӕ иуылдӕр ма сӕмӕ рахизут. Абон хадисджытӕй чи уыди ӕмразинаг, уыдон иуылдӕр се мдзӕвгӕтӕ радзырдтой. Ӕмӕ фӕнды сӕ къордты сӕргълӕуджытӕн сын зӕгъын стыр бузныг. Ӕмӕ сын иу ӕмдзӕгъд кӕн. Уӕдӕ ныр базонӕм, чи ахаудис проектӕй. Куыд хъуыды кӕнут, чи ахаудис? Да. Абон проект дзырдӕй ахаудысты Дзукъаты Дина ӕмӕ Къӕбулты Виктория. Чи сты уыдон? Мӕн фӕнды зӕгъын сымахӕн стыр бузныг, проектмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕхи кӕй равдыстат адӕмӕн. Мӕн удхӕй стыр бузныг. Гӕнӕн ма дыууӕ ныхас мохдӕр зӕгъӕм. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн. Кӕд гӕнӕн чызджытӕ зын журын иу сыдӕр. Ну, мӕ ныхас уын журын. Кӕд афтӕ бомборот мӕнӕй уый тыххӕй журын, цӕмӕй уӕ настрой фӕхуыздӕр кӕнӕг сыдӕр нӕ. Зынӕн журын уымӕн ӕмӕ йӕ бӕлвырд зонын. Смохӕн уӕ бон у бирӕ. Хойун кӕй ӕрбацыдыстут ерентӕккӕ мӕнӕ хом кӕй лӕуут, уый дӕр журӕг у хӕуыл ма стут курдиатджын. Тынг рӕсугъд зынут сценӕйыл. Мӕ уынаффӕ зӕгъон ма иннӕтӕ бирӕ хуыздӕр уыдысты смохӕй. Нӕ. Гӕнӕн ис абон уӕ стих куыддӕр не сбадтис, кӕмдӕр сӕ мал хъуыды кӕнут, молодцы стут, стыр бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ рӕстӕг кӕй бахорз кодтат, мӕ ахӕм хорздзинады кӕй райстат хайад. Куыд у зонутӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ цӕмӕй адӕм иронау дзурой, уый тыххӕй мах хъуамӕ аразӕм ирон ӕвзаг популярон, популярный, модный хъуамӕ аразӕм, афтӕ зӕгъӕм. Цӕмӕй кӕмдӕрты куыд вӕййын байдо ирон ӕвзаг или цыдӕр хӕдзӕртты вӕййын байдо ма, сӕм афтӕ кӕсын байдо ма ирон ӕвзагыл дзурын нӕ хъӕуы куыддӕр ма. Смох та журут ӕндӕр сӕлдар, смох та журут уе взагыл. Уӕ мод ӕмӕ уӕ фыды взагыл. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Честно, уырыссагау куыд фӕзӕгъын, чи хот низкий гомбак, стыр бузныг. Бузныг. Гӕнӕн ис дӕр зӕгъун. Уӕдӕ. Чызджытӕ курӕг уӕдӕн мо фӕхъыгут. Мо уӕ тосы, мӕнӕ ин кӕй охаудта тосы проект ӕви мо осӕттӕт курӕг уӕдӕн. Розмӕ сӕут. Нуг тыхтимӕ розмӕ сӕут. Мо осӕттӕт курӕг уӕдӕн хъыгдӕр мо фӕут. Дӕр гӕнӕнджынӕй. Чидӕр хъумохо уӕдӕ куыд. Тынг дзӕбӕх уыдыстут, ӕз стыр бузныг уын, кӕй нын стут ӕви тыххӕй. Бузныг. Зын мын у, хорз чызджытӕ сты, мӕ сын ис потенциал дыууӕйӕн дӕр. Стыр потенциал. Уӕдӕ хорз, проект дзырдӕн дӕр абон йӕ фыццаг тур кӕронмӕ бахӕццӕ ис. Хорз уӕдӕ, уӕдӕ нӕ фембӕлдмӕ дыууын ӕхсӕзӕм февралы.